Kita ke informasi lainnya, pemirsa. Menteri Luar Negeri Sugiono menghadiri pertemuan tingkat menteri dari rangkaian KTT ke-48 ASEAN di Cebu, Filipina. Dalam pertemuan tersebut, para menteri luar negeri ASEAN membahas berbagai upaya strategis ASEAN dalam merespons dampak dinamika geopolitik kawasan, khususnya Timur Tengah. Menurut Sugiono, ASEAN perlu terus memperkuat koordinasi dan ketahanan bersama, terutama untuk menghadapi berbagai tantangan serta melindungi sektor-sektor strategis kawasan. The crisis also caused disruptions in some sectors, including transportation and tourism, and put at risk our experience. However, our discussions at the special meetings have pointed out that ASEAN needs to strengthen our crisis coordination and institutional readiness